بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана беркате де ду, нуьре де ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан зерате а боьлхуш, Ӏумрате а боьлхуш, арабовлла тахана йоккха тоба ю. 195 саг кема, тӀаккха вай паччахьо дохуьйтуш кхо кема ду, тахана дӀадоьдуш хьалхара кема ду. ТӀаккха оцу кхаа кеман тӀехь болуш болчу нахана керлуш, тӀаккха по 500 долларов ахча а долуш дохкуш доху сагӀа а ду, хӀинца дӀабоьлхуш болуш болу. ТӀаккха нах уьш берриш а оцу кеман тӀехь берш хьаьжин муридаш бу. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан зерате бахаза а, тӀаккха Ӏумрат данза а некъ хаьдда вай Ӏаш долуша, ши шо хан дӀа а яьллера, Делан къинхетамца некъаш хьа а делла-делла, иштта вай паччахь Рамзан-Хьаьжас дохкуш доху сагӀа ду, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжас дохкуш доху сагӀа ду, веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла, цига дӀабоьлхуш болуш болуш хӀора оцу наха деш долуш долчу Ӏумрат цӀарах а, ламаз цӀарах а, доӀа цӀарах а, Дела хьахаварах а, зерат дарах а, царна мел а хир бу, веза хилла волчу Дала тӀебогӀу бала буха а тухуш, тӀебеанарг дӀа а ойбуш, эзар-эзар иман, беркат чу дерзош, вай паччахь, вай къам, вай дерриш Ӏалашдеш, хӀара ун бала вайна тӀера дӀа а айбеш, вай цомгуш болчарна гӀоли маршалла деш, Дала къобал сагӀа дойла, нах баккхий бебаш бу, баркаллаш бохуш бу, белхаш бу. ТӀаккха яра доккха де ду-кх яра, доккха де ду-кх яра, веза хилла волчу Дала дагӀа а дахка пурба а лойла, веза хилла волчу Дала иман, могушалла лойла, веза хилла волчу Дала, тӀаккха ша реза волчу агӀора кхочушдойла дерриге.